Hello. Kơ kra anai, anai đơ̆n jal anai, anai. Kra anai ruă kŏ. Ta athon ruă kŏ anai, anai hŏ. Mơ̆ blar hŏ. Kra anai anai. Ngơ ñu, xe anai. Ngơ ñu, xe anai. Anai hŏ. Lĕ, ruă kŏ. Ta athon anai. Anai ta athon, ta athon čah, čah abih mơ̆. Mơ̆ kơ păr anai hyu ñu anai, anai anŭn. Ih, bơ̆n jek, hmâo jek ôh, hmâo gao, anai, anai ta đuh lĕ. Hơi, hơi ñu ngă kơ, ngă kơ anai, đuh rơ̆n rin, anŭn. Răm kơ mĕ, tôt. Kơ anai, kơ păr, kơ mŭt kơ. Ngă mĕ păr ƀu git jek la tih. Tŏh hăm ta, ngă pô tŏh tĕn ta ba la. Thŭk phrâo dah, thŭk phrâo ih. Thŭk phrâo. Pŏk phrâo. Klŭp, klŭp phrâo ih. Năp kăm mơi. Năp kăm mơi. Năp kăm mơi, yên lĕ. Anai. Năp kăm mơi. Rê lĕ klŭp phrâo ih. Hai, năp, năp kăm mơi, năp kăm kơ nó bị nát hết rồi. Krăng, krăng bên bọ bi anai. Mua cái nắp mới á, mua đi mua ở trên xe á. Cái bọ bi. Mua ở trên xe á, xa lắm. Anh em mình đi quay. Nó có trên xe lắm. Đi ở trên xe á, mất tiền đổ xăng có 80.000, tiền ăn thở 60.000. Hai người đi xa lắm. Từ này mà đến trên xe á, 35 cây. Nó ga ñu ƀuh hả? Hả? Hẻ ngă lă anai. Men ƀuh hôn. Thâo ñu, ƀu đuh. Hả? Lao thŭng hả anai. Kră, ƀuh yơh. Anai, ƀing ga ñu anai anai. Anai, group mơi anai, yua quay phim anai, yua quay nong nong. Bô, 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 group mơi anai, yua quay mơi anai. Tơ̆ng kơ ƀơ̆ng prăk anai, ta yua quay anai anai. Anai, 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 anai. Mơ̆ng kră si hua huĭ, hua, hua, hua huĭ, huĭ, ñu anai. Ơ, bản quyền yang, hŏ bản quyền anŭn, hmâo guan dŏ, hmâo guan anŭn, mơi ngă YouTube mơi, group mơi anai, klâo mơi anai. Kâo pô hyu quay, anai pô kra, hơnai juă group mơi. Anai ƀing ga anai mă tin. Ha. Thâo kâo thâo wao, kâo nong kâo mă kra juă mĕ ñu. Ta jek anai năng kra. Ta jek anai. Anai juă. Đuh thâo, ƀu đuh thâo, ngă thư năng. Ta hrăm anai, kra xe anai. Hrăm năng kơ thâo, kơ thâo, hmâo anai, hrăm thâo. Ka ƀu thâo, ƀu thâo anai. Ta yang hrăm. Rơ̆ng anai pô ñu tŏh tai jek jek năp phrâo ta. Blĕ blĕ ta. Ơ, jek. Čang kơ đuh, gai jek kơ lơ̆m anai anai. Čang kơ đuh. Năp phrâo. Rong hă ta, rong phrâo. Tơl dah lơ̆m anai anai. Tăng tŭk wĭt thế này. Wah. Kon phrač. Bruă kâo anai nè. Bruă kâo anai phrač. Hơnai čuă. Ƀuh hăng kran ta nao quay anŭn, hơnai čuă, bruă kâo. Anŭn lăp răp thư ča. Ƀu thâo, ƀu thâo, ta hrăm mơ̆ng. Djă kơ lĕ, gun gĕ ñu djă ƀăng Yuan anai lah. Đuh mơ̆n kơ ñu hua, hua kơ glŭk ôh ñŏng hơget ôh. Thâo wă thâo kra. Tăm brơi thâo pô ñu, pô ñu kơ ngŏ anai nè, pô ñu anai nè. Hmâo prăk ñu lĕ ƀơ̆ng čŭp hmâo, hmâo ñu brŏk lĕ tăm brơi nè. Hmâo prăk kơ dôm nghìn, 25 cây số ñu lĕ nè. Năp lĕ năp anai nè. Klăp. Jơ̆ng ngăn klăp, klăp năp anai nè. Năp, kơ năp, năp mới. Ơ, jơ̆ng ngăn klăp mới anai. Klăp. Klăp phrâo ñu. Yuan, Yuan năp kam, năp kam mới. Jơ̆ng ngăn anai ñu jek anai hrĕ gai ñu anai, bah anai gĭt jek ôh. Kah ngă hmâo kơ hrĕ ñu anai kơ gai ñu gai ñu. Lăm dih tơ̆ng weh, ñu mơ̆ jek ôh. Weh ƀu thâo đuh ta, gră. Yua kơ thợ ñu anai khĭn gao, thợ plei glei mơ̆n anai. Lăm bocor, kah bocor. Yua, yua. Tơ yua, yua. Số điện thoại ñu kơ thôk mơ̆n ta. Dŏ lĕ hơr kra glông plơi pla kual giăm anai, guai yơh ñu anai. Sa hrơi 200. Thơ tui anai. Ñu mă mơsĕt ôh. Čô mrô ñu anai. Lĕ phải ñu pô ñu mă mơsĕt ôh. Anai hiăp mă. Kring anai hiăp ha ha. Mrô ñu ung čô pơkra sĕ anai anai. 03 73 43 01 85. Yan lĕ số điện thoại ñu anai. Ung kra dêh anai. Yua rê ñu. Mơ̆ng plơi pla ta ƀuh. Pô čor dih. Ñu nao mơ̆n răm pô čor, kra pô čor, huĭ joh kai sĕ tơ, joh gĕt pô čor, ba nahan ñu mĕ klông ba. Nahan ñu blơi măk anai hŏ, mă kriu mĕ klông čô ñu. Klông ba, kra han pô čor, joh pô čor mĕ. Kra joh, kra čor mĕ. Mơ̆ mơ̆n thơ anai anai, răng thơ yăt anŭn čang kơ ta klông ba, joh pô čor, răm pô čor čang ta klông ba glai pô sang, čang ñu kra pô sang. Thơ yăt. Anai thơ grê ta anai anai. Anai hiăp mă, ƀun ƀai grê ta thâo. Anai anai grê ta anai anai. Pơplĕ gơ̆ thâo yang, gơ̆ ta kra yăt bĕ lơr ah, hăm anai. Đi năm ang rồi, năm ang. Anai dŏ păr kra sĕ anai. Thâo krăn djơ̆ hrơi juh kra juh, djơ̆ hrơi sa kra sa, djơ̆ mŭt kra mŭt mĕ, phara thơ anai anai. Anai yua pap grê kơp ta ta. Mơ̆ thơ anai anai, ñu huă blah ôh, hŏn anai čơ. Hrơi juh čô ôn đa yua ñu khĕč jơ̆ biă ñu nao mơ̆n tui hrơi juh, hrơi sa, tui hrơi sa, hŏn thơ ta anai anai. Mơ̆ blah kơ čŭt yua, yua tơ boh la mĕ yua ñu sot. Mơ̆ng plơi per plơi hra hĭ yua mơ̆n ñu, plơi ôh bŭng hĭ yua mơ̆n. Jĕ plơi glai mĕ anai, ô, klă klŏng yua ñu anai. Biă kơ djŏp bŭng sang. Anai răm kôt anai čah, yua ñu hmâo mơ̆n mơnuih ta. Păr brơi. Hmâo mơ̆n mơnuih thâo, dŏ thâo lŏn blah. Hmâo mơ̆n. Mơnuih thâo kơ, yua ñu anai. Anai đu ha, đu ha, anai thơ pô ñu krai tăm brơi anai abih ruă kŏ ñu ƀu thâo tah anai, baih ƀu thâo tah, anŭn ñu yua thơ anai anai. Thơ. Thơ yang yua anai anai. Anai anai huĭ yuan. Ta toh lĕ, anŭn yang toh lĕ anai ƀu thâo, thơ ta hmâo mơ̆n anai. Ñu lĕ yang toh lĕ ƀu thâo kra. Čang kơ ñu toh mơ̆ng blŭk mơ̆n anai hă. Anai anai yang toh lĕ tơ, ƀu thâo, toh lĕ hlâo. Tơ mơ̆n ñu kra. Hai lĕ. Gơ̆ kiaŏ tơ thơ. Yuan lĕ gơ̆ lĕ. Yang pioh rơmang kiaŏ. Lĕ ră kra sĕ Honda tơ mơ̆n. Tơ Yamaha hŏ. Yamaha, tơ ñu sĕ gue. Sĕ đô rin. Ƀing tơ, ƀing anŭn lui tơ mơ̆n. Kơ anai yang lĕ brŏk kơ thâo anai. Tơ đô rin, sĕ gue, Yamaha. Thâo soi, ñu kra anai, ung anai. Kông nông. Huĭ lĕ čang yang klông đĭ. Klông đĭ pô ñu tơ mơ̆n ñu dui anai. Huĭ, kơ mơ̆ yua ñu. Huĭ đuaĭ anai. Ngă gai ñu anai. Sa anai. Lĕ nŏ hăng klei anai ha. Mơ̆ lĕ. Ih kăp mơ̆ lĕ. Sa lĕ anai, sa. Nŏ kơ lĕ hăng klei anai, nŏ kơ glŏk anai. Anai Yahoo ñu, ñu kơ bóp. Ia anai anai, pruih thê ñu dưn, tơ rŏ. Kasu ñu dưn. Ñu pruih ia. Mai grik anai anai. Ôn đe ñu rŏ, boh dŏp đe ñu anŭn. Ôn đang đul ñu. Mơ̆ blơr rŏ ta, huĭ ta dŏ pơ plơi glai ta thâo sa čơ. Đang đul ñu, ĕp ă. Pô khăp dŏ pô, čơ gŏt nŏng anai dih, ƀơi lĕ. Khăp dŏ pơ gah dih. Pô khăp lĕ dŏ pô, čơ gŏt nŏng anai dih, năng. Ƀơi mă wĭ dih lĕ. Wĭ đuaĭ hă? Kâo. Wah. Ui yơh, lĕ anai. Yơh. Ê, pô ñu kơ lĕ, pô ñu. Pô ñu yơh, ƀu dŏ, ƀă kơ anai pô ñu anai. Yơh, Malin. Jơ̆ng anŭn. Hă ta? Đôč hên. Jơ̆ng anŭn pô ñu kơ dŏ ia hô anai, đôč hên kơ ƀeh ñu kra hrơi brơi lah, ia ñu. Thằng ba ngiăng tơ kơ ñu. Tơ ia kơ ñu mơ̆n. Ia, ia. Pô ñu ia ta brơi kra anai ta. Ƀu thâo ta. Bưh. Kâo kơ in găng tan ha. Ƀu djơ̆. Anai yơh ñu. Kâo guai guai brơi ñu klĕn. Guai số điện thoại kŏn. Kâo guai anai pô kra kông nong anai huĭ abih prăk ñu tơngai tañ kŭp lĕ anai hiăp jai. Kâo guai dah. Kơ điện thoại kâo jai ñu guai kŭp lĕ ñu pô. Mă, ih kơ čuă đing đôč lĕ ñu kơ biă biă pơ anai hă. Bô. Anai ngă yŭt anai ngă. Ia glai dih mă anai nă. Ia anai bô. Wê năng mă tên mă un. Hă? Wê thi năng. Wê thi ia năng. Wê mơ̆n anai đôč mơ̆n anai. Wê hă mơ̆n anai. Đôč hơi čang kơ đôč tơngi. Ngă brơi gah ñu, ên kơ wê ah, wê čŭk ta. Yua kơ ñu kra brơi hrơi brơi ƀu đôč ta nă. Anŭn mơi khua yua ñu. Pô ñu wê ƀu đôč ta. Gră. Ngă sa sĕ yua ñu nă wê, kơ sa lin. Yua, mơ̆ng lĕ biă nă pă nă. Nă, pă brăng hăn kơ ñu kơ đôč kơ. Ôk anai kơ anai ai, kơ ia ñu pô ñu klŏn thâo anŭn ôk anŭn. Ôk thâo thâo đôč. Lĕ ia. Sa hŏk ia. Ê ba. Ơ, pơtao, ơ, pơtao. Ơ, pơtao. Ơ, pơtao, pơtao dah. Tăm bơi đấy. Hồ bơi đấy mọi người. Hồ bơi không mất tiền. Không mất phí à. Hăm lă ơi à, pran anai. Kơ ñu pô ñu. Hăm lă ơi à, gơ̆p ta kra brơi đôč hơi anŭn. Hăm lă ta kơ ngă lă glĕ mơ̆ng anai lă. Huĭ ngui đôč ta, huĭ kơ ñim glĕ cà phê ta ha. Huĭ ñim glĕ ia mi. Ia mi kơ mơ̆n, cà phê kơ kĕ, cà phê anai. Ñu lah ñu rê gru rê ju ñu lĕ ƀuh rê ju kơ kơ dŏ sang ñu lĕ glĕ ƀuh. Kơ lĕ ñim ia mi kơ ƀiu anai rŏ rŏ anai nao bro. Mơ̆ng anai ba tơ, ta quay dŏ mơ̆. Mơ̆ng anai ană kŭp anai ñu. Mă ană kŭp anai nô, kŭp anai nô. Mă. Pioh abih lăm thŭng anai, ih rơ̆k lĕ lĕ. Anai nô, ta quay anai, mă lĕ kơ dŏ. Pioh lăm thŭng anai hĭn. Yơh, ta quay anai. Hăng bĕ rơ̆k lĕ, hăng bĕ pioh pơ anŭn anai. Wah, mơ̆ng anai wê. Đuh đuh mơ̆. Yua ñu anai. Yua ñu dŏ mơ̆ng kông nong anŭn 6 mét. Yua thŭng yua. Anai nô, đĭ anai nô. 6 mét. Tơđuh hĕč pham anai. Nô, kruh pơ anai nô. Hŏ ta, pô ñu anai. Hu. Kơ ñăk, kơ ñăk hai gơ̆, ih gơ̆. Ngă yua ñu gơ̆. Sô lĕ, sô lĕ yua ih hă. Ak ih. Anai ia, anai ia, grup ta ih, dŏ ih. Ti suă suă mă ih. Anai, pô mă suă anai, dui anai nă. Anai, pô mă. Anai nă, nă. Kơ jek ha, jek ha jih. Jek ha. Suă kơ anai, hŭng anai. Tơ čang suă lĕ. Lah, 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 mơ̆ bik, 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 hŏk, hŏk anai. Khuă lĕ. Tơ kơ wê sa mă. Anŭn gơ̆p ta anai yơh. Yơh. Yơh, yơh, kơ anai. Tui.